สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ leuˉ piˇ le, teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ le, saꞈ ca hkaˇ bon a. ครับผม Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ neˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le. 62 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, haꞈ lo diˬ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˇ daꞈ-oˬ, feu laˇ ve kaꞈ le ngaˇ daꞈ-oˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ le, hk'aˬ hk'e le le. Caˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ ve kaꞈ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ le. Ha lehˬ k'o caˇ mehˍ ve yoˬ le. Maˇ ha lehˬ k'o, maˇ ha lehˬ k'o shaˍ te shaˍ kaˉ k'oˍ lonˉ teh laˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ chaw le, awˬ to leh nyi ma chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a ve chaw chaw le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha, nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a chehˇ ve law mehˍ le. Caˇ mehˍ chehˇ ve chaw lehˬ le, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le, kaˆ la-oˬ laˇ, maˇ kaˆ heˆ laˇ. Ngaˬ geh k'o a tcuhˉ gawˬ lehˬ ceh mehˍ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpaw ceh tiˉ mehˍ le. Taˇ vaˇ law k'o, mvuhˇ cha chiˇ aꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ naˆ aꞈ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. A mehˍ haˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpeh kuiˬ laˇ ve k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a mehˍ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e taw jaˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a yeˬ paˆ ceˇ lawˬ lawˬ toˉ a k'ai nehˬ a. A mehˍ haˉ mvuhˇ yeˬ hpehˇ laˇ ve a. Iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ biˇ la le yehˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o laˬ-oˬ leh. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh aˬ htoꞈ ma loꞈ la le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui gaˬ la k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ yaꞈ puiˉ haˉ กดไลค์ กดแชร์ gaˬ la ve laˇ. Gaˬ la k'o กดไลค์ กดแชร์ tuˬ taˇ leuˉ k'oˆ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh กดไลค์ กดแชร์ tuˬ ve taˇ leuˉ ceˇ le, gaˬ la-oˬ k'o le. Eˬ le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. A lo le. Kaˇ awˬ lawn mehˍ, ngaˬ hui paˇ teˇ k'o leh nawˬ paˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ chi k'oˆ laˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Awˬ ha g'a hpaˆ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ le, hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la le, 131 g'aˇ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 130 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Le, hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Yaˇ, hk'aˬ hk'e te mui sheˍ. Shaˍ ca kaˇ baˬ hk'aˬ hk'e te mui sheˍ k'oˆ piˇ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o le, laꞈ naw peuˬ, meuꞈ keu awˬ ha ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˇ laˇ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ le, meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ shaˍ ca kaˇ baˬ. Hk'e k'o naˆ k'o mvuhˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, chi teˇ hkui le hto feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, Chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ k'ai chehˇ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma รายการ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o หยิบมาเล่าสู่กันฟัง le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bon chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le naˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ tawˆ la chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ g'a mawˬ leh awˬ ha kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a mawˬ k'ai ve. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e เพจ Facebook Haiˉ Laˇ hu yaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, haiˉ k'oˆ ve chi haiˉ k'oˆ ve le, Kaˇ laˇ hkawˇ aꞈ ca yeˇ a ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ e shaˍ ca hkaˉ bon a, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ law. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi le, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi faˆ nyi hpehꞈ ve le, faˆ nyi le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ yoˬ le. Teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ haˉ le le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ taˍ ve ceh tiˉ law k'o nyi hk'a ma suhˍ le shaˍ ca hkaˉ bon a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ nawˬ hui geh awˬ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le shaˍ ca hkaˉ bon a. K'oˆ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o choˬ paˉ awˬ ve oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ po awˬ yanˇ naˉ le awˬ leh meuˇ hpawˇ le a teˇ hkui le. Awˬ leh meuˇ teˇ taw law k'o hk'e shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ daꞈ ve, choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ daꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ haˉ ve aꞈ hk'e shehˆ g'aˇ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te maˍ tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ mehˍ le chi awˬ hk'e. Awˬ leh meuˇ hpawˇ le hk'e k'o bon โทรศัพท์ kaꞈ cawˇ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ taˍ peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ ve le naˍ shaˍ ca hkaˉ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e shehˆ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ law chi awˬ hk'e awˬ lawn teˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ taˉ k'o nyiˇ law teˇ law. Nyiˇ law teˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hpawˇ laˇ ve k'o ma. Nyiˇ law teˇ law ma le. Nyiˇ law teˇ law k'o awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi tuˬ ve le COVID le, COVID 19 le, teˇ nyi pun teˇ nyi le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ hk'a peu-eˬ ve leh awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ a yiˇ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi taw teˇ taw awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ COVID hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo lehˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a mvuhˇ shu k'oˆ daꞈ laˇ k'o, chi ngaˬ maˇ kaˇ jaw, chi ngaˬ maˇ shiˍ maˇ g'a k'oˆ tuˬ naˉ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ le teˇ nyi pun teˇ nyi ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Le, teˇ nyi pun teˇ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le chaꞈ nyi tehˆ nyi leh tehˆ g'a taˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hk'a suhˍ law k'o naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ law. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kuˉ htiˆ hpawˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ loꞈ la tuˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ sheh kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le teˇ nyi hpu teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le awˬ bon ca le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le โควิด 19 htaꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 5857 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ, 5887 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 228 g'aˇ k'o awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve cawˬ pawˇ daꞈ a laˇ k'o le, 5857 g'aˇ law le. Hk'e k'o te shehˍ leh yaꞈ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. A naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 55 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a nyi hk'awꞈ hpawˇ ve kaꞈ te leh chi hk'awꞈ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ a laˇ k'o 20544 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 25000 g'aˇ hpaˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˍ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ law k'o hk'e 2819950 g'aˇ gaˬ law le. 280,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh na-e ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ. Yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh na-e ve chi awˬ hk'e 7318 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na-e peuˬ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ law le. Haꞈ shaˉ leh na-e peuˬ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ law k'o hk'e, 1979871 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e, 81577 g'aˇ law mehˍ le. Chi naˆ tsuhˇ yehˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ law le. Vaˆ si juˆ ve kaꞈ 89888183 g'oꞈ hk'e g'a juˆ-oˬ law le. Chaw teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Chi ve nyaˉ leh aˬ teˇ hkui ceˇ maˬ hk'aw k'awꞈ la cawˇ law saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ heˆ k'o ceˇ maˬ chi a ciˉ awˬ lawn maˇ leh le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve naˉ le awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ma tehˆ g'a ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Ceˇ maˬ le ceˇ haiˉ chi tehꞈ a heꞈ awˬ hawˇ ve k'o k'ai heꞈ le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. จังหวัดน่าน awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดพะเยา hpawˇ. จังหวัดพะเยา 24 g'aˇ law le. จังหวัดแพร่ hpawˇ. จังหวัดแพร่ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Oˇ le daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ. แม่ฮ่องสอน 23 g'aˇ law mehˍ le. ลำปาง hpawˇ. ลำปาง awˬ hk'e shehˆ g'aˇ. ลำปาง kaꞈ i laˇ-oˬ le. Hk'e k'o จังหวัดลำพูน naˍ. ลำพูน kaꞈ maˇ mehˍ le, 72 g'aˇ. K'awꞈ maˇ taˆ la law le. Hk'e k'o จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ. 17 g'aˇ yoˬ. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ. จังหวัดตาก 90 g'aˇ law le. A ciˉ lehˬ yawˇ la ve le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o กำแพงเพชร hpawˇ. กำแพงเพชร k'o hk'e 20 g'aˇ yoˬ. 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw ve k'awꞈ k'ai shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Ceˇ maˬ k'ai le ceˇ hawˬ k'ai cawˬ le le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ caˇ laˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve 258 g'aˇ law mehˍ le. 258 le. A ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la ve le a nyi htaꞈ kehˉ le. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ law 25800 172 g'aˇ gaˬ law le. 25172 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e le, hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi naˍ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law le. Aˉ nyi aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ yawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ chi teˇ ha pa taˍ veu laˇ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ, teˇ nyi le le kaꞈ le, a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh chehˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o naˍ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ law le. 116 g'aˇ gaˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve aꞈ, 21000 le, 1000 hk'a peu-eˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. 21300 g'aˇ le. Chi yoˬ laˇ. 21163 g'aˇ, 65 g'aˇ, 65 g'aˇ le mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn le. 65 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve aꞈ, hk'e te leh chi teˇ hkui haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 3756 g'aˇ law mehˍ le. G'a haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'e k'o 3756 g'aˇ ve chi sehˆ moˍ te pehˍ taˍ ve le naˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˉ e ve teˇ moˍ law k'o le, a naˍ Covid hpehꞈ leh maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le. 2942 g'aˇ cawˬ ve law le. Naˍ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ naˍ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ ve k'o shehˆ ve le. Shehˆ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e a naˆ chi g'a caˇ g'a yehˇ g'a dawˬ ve teˇ moˍ hk'e 78 g'aˇ cawˬ ve law. 78 g'aˇ le. Hk'e te leh naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve nyiˇ ve le. Naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ leh awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ ve le. G'a coˇ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve le. Teˇ moˍ chi 106 g'aˇ cawˬ ve 106 g'aˇ le maˇ chehˇ heˆ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ maˇ k'ai heˍ htaˇ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ k'o aˉ haꞈ hehˉ le. Teˇ hkui taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te k'o leuˉ aˉ laˬ le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te k'o leuˉ aˉ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suh ve nyiˇ g'aˇ le. Nyiˇ g'aˇ chaw ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 115 g'aˇ teˇ g'aˇ le. A shaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le naˍ. Naˍ baꞈ 115 g'aˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ chaw hpehꞈ ve law le. Yawˇ a shaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ law mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ le mawˇ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ awˬ to hk'aw chi yawˇ ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Yawˇ a naˍ chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ cawˬ leh awˬ hk'e awˬ shiˍ caˆ hk'aw lo kaꞈ awˬ chu cawˬ maˇ ve, hk'e te leh awˬ hk'e loˆ kaoˇ le awˬ ciˉ awˬ ma naˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e maˇ ve chi hk'e zuhꞈ kuiˬ chehˇ leh naˍ ve le, k'oꞈ hk'oˆ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. G'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o yawˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ pon ma ca g'a laˇ le naˍ k'oˆ law k'o yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a ve le. Yuˬ k'awꞈ laˇ ve awˬ pa taw leh yehˬ k'a hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ caˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh naˆ chi Covid naˆ chi le vaccine maˇ g'a juˆ sheˍ law le. Le a naˍ Covid awˬ pon ma g'a ve htaꞈ pa taw shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Te leh naˍ baꞈ 116 g'aˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suh ve le. Hk'e k'o yawˇ lehˬ liˇ yaˇ miˇ ma ma mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve law le. Yawˇ hk'e ma chaw hpehꞈ ve ceˇ, a shaꞈ kaꞈ 22 hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ law mehˍ le chi teˇ g'aˇ. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ โรคประจำตัว cawˬ ve law le, yawˇ a naˍ cawˬ ve naˉ. Yawˇ ve a naˍ chi awˬ hk'e โรคภูมิแพ้ตัวเอง tehꞈ k'oˆ ve le, SLE tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ laˇ shiˍ kaꞈ naˍ ve cawˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e a naˍ hk'aˬ hk'e g'a veu laˇ ve, a naˍ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e g'a laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve, maˇ cehˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chaw naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ a naˍ Covid pehˉ g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shaꞈ maˇ maˇ heꞈ kaꞈ le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a naˍ Covid g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le suh la law mehˍ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon le naˍ jaˇ leh suh la ve law le. Leuˉ leh kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ juˆ a ve law k'o le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ law le a naˍ Covid g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ naˉ le ngaˬ hui g'a k'ai taˍ ve chaw le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve chaw shaˍ tiꞈ taˍ leh, awˬ to maˇ shawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ tehˆ nyi laꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ti naˉ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi shaꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ kaꞈ le naˍ, สถาบัน le mehˍ le, pawehˇ te ve maˍ ve le, pawehˇ te ve a maˍ ve le สถาบันสอนเต้นเชียงใหม่ tehꞈ k'oˆ le, Embrace Studio k'oˆ la le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai a ve chaw le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ leh k'o awˬ hk'e บริษัท ออโต้ดีเทล จำกัด tehꞈ k'oˆ la le, ตำบลศรีภูมิ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ leh k'o awˬ hk'e ห้องแถวให้เช่า ceˇ mehˍ le, yehˬ ngaˬ piˇ kuiˬ le. ห้องแถว chi awˬ hk'e oˇ วัดท่ากระดาษ le, วัดท่ากระดาษ หมู่ 1 ตำบลฝาห้าม teˇ hk'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ leh k'o awˬ hk'e นักฟุตบอล ทีมฟุตบอล โรงเรียนวัชิราลัย k'oˆ meuˬ ve teˇ moˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ aˉ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ teˇ moˍ หมู่ 7 ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารพี ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ ti chi awˬ kaˬ lo nawˬ hui g'a k'ai leh, chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ aˉ law k'o awˬ hk'e le, 17 nyi te leh 24 nyi hk'a gaˬ nawˬ hui g'a caˉ daꞈ aˉ law k'o awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a lehˬ kaꞈ to leh awˬ hk'e le, 14 nyi kaꞈ to leh awˬ hk'e nawˬ to hk'aw le teˇ ceuˬ ceuˬ naˬ ve maˇ k'oˆ naˉ, oˉ k'oˍ naˬ, haw chiˇ haw naˬ ve laˇ mehˆ leh tcuhˍ yehˇ naˬ oˇ hk'e cawˬ law k'o hk'e haˆ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ le. Oˬ le, hk'e k'o haˆ ca tehˆ nyi laˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ sa taˇ piˇ laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ teˇ chaw เชียงใหม่ venˇ le อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 100 g'aˇ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o อำเภอแม่ริม hpawˇ 22 g'aˇ ceˇ. Leh naˍ baꞈ shehˆ อำเภอหางดง hpawˇ 17 g'aˇ. Naˍ baꞈ awˇ อำเภอสารพี 16 g'aˇ leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui อำเภอสันทราย hkehˇ la awˬ lawn le teˇ nyi nyi gaˬ oˬ le maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ maˇ ve htaꞈ pa taw nyiˇ อำเภอ shaˍ hoˆ ve ceˇ. Teˇ อำเภอ law k'o อำเภอสารพี, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le อำเภออมก๋อย hpawˇ ceˇ mehˍ le. 14 nyi shaˍ hoˆ ve ceˇ le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve naˉ le awˬ moˍ, awˬ moˍ maˇ ve อำเภอ le, อำเภอ chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ hoˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ meuˇ maˬ hpawˇ kaꞈ hpawˇ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le hpawˇ law ceˇ le. Peuˬ laˇ kehˉ a tcuhˉ daꞈ kehˬ ve awˬ lawn k'o g'a hk'a peu-eˬ shaiˍ g'a hoˆ leh daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve htaꞈ pa taw, kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ kehˬ lehˬ hpehꞈ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Kehˬ la awˬ lawn le. Kehˬ la awˬ lawn le. Cawˇ chi shaˍ caˬ hkaˉ bon mawˇ ca vuiˬ chehˇ kaꞈ meuˇ maˬ chi k'ai k'ai laˬ laˬ k'o, faˆ chaꞈ lonˉ kaꞈ a jaˇ hkui kaꞈ hkui sheh hk'oˆ kaꞈ g'uiˇ k'ai laˇ la ve k'o, hk'a dehꞈ g'a nyi ve le cawˇ. Chaw kaꞈ maˇ leh mawˇ hawˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ yanˇ law k'o k'uˉ chi ve naˉ. Hk'e k'o โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ nyi g'a hoˆ baˬ leh awˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a bawˆ keu leh g'a kaꞈ g'a chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui daꞈ kehˬ la awˬ lawn ceˇ le. Kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ le daꞈ ve awˬ lawn naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, kaꞈ meuˇ maˬ te a laˇ ve chaw a lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve k'ehˬ jaˇ ve k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon cawˇ kaꞈ teˇ taˍ laꞈ meuˇ maˬ ve pa taw leh hk'e เชียงใหม่ ceˇ hehˉ teˇ kaˬ le le kaꞈ ca zuhˇ peuˬ ve le. เชียงใหม่ ceˇ hehˉ la hpuˇ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ ve le. A ma te le k'oˆ k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mawˇ hawˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve le. เชียงใหม่ ceˇ hehˉ leh awˬ hk'e Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le พะเยา ลำปาง chi teˇ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˇ taˆ haw la ve mawˇ hawˇ daꞈ kuiˬ cuꞈ daꞈ kuiˬ lonˉ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e k'ai ve yoˬ le. K'ehˬ jaˇ ve naˉ le. Te leh yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˉ bon a sheh htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ k'ai heˆ ve le. Nawˬ a k'oˆ maˍ piˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve. Ceˇ haiˉ kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ. Ceˇ haiˉ chi hk'e yaꞈ nyi โควิด tehˆ g'a ve 32 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 32 g'aˇ hk'e k'o hk'e, ceˇ haiˉ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ chi 5100 leh awˬ hk'e 11 g'aˇ gaˬ law le. 5111 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 87 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ awˬ chaw gu na ve kaꞈ 4500 leh awˬ hk'e 4543 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 200 leh awˬ hk'e 85 g'aˇ cawˬ ve law. Maˇ maˇ jaˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ tuˉ k'o le ceˇ maˬ a ciˉ ma ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ 31 g'aˇ laˇ. 32 g'aˇ yoˬ. 32 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le le. Ceˇ haiˉ ve le ceˇ haiˉ ve อำเภอเมือง le อำเภอเมือง chaw 18 g'aˇ tehˆ g'a ve law le 18 g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ nyi le le mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. mehˆ saiˉ kaꞈ hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ sehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ, เวียงแก่น kaꞈ nyiˇ g'aˇ leh, เวียงแก่น chi kaꞈ teˇ nyi le le cawˬ chehˇ mawˬ le. อำเภอแม่สวย kaꞈ k'awꞈ laˬ law mehˍ le. อำเภอแม่สวย kaꞈ nyiˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง maˇ mawˬ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a le, shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve naˉ le, liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaꞈ sheh htaˇ leh le g'a kaˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon liꞈ sa taˇ g'a mawˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma ehˉ a lo chi teˇ hkui yoˬ le. Le yawˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ shu mvuhˇmiˬ awˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ te a leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'a gaˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Yawˇ awˬ meh a ma meh naˉ, yawˇ hk'e Lisa meh teˇ mehˍ, Lisa Blackpink tehꞈ k'oˆ le. Yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'a ve ceˇ le. Liꞈ sa taˇ tawˆ la awˬ lawn le k'oˆ ve ceˇ, Lisa kaꞈ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ naˆ tsuhˇ วัคซีน toˉ k'o g'a juˆ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ k'ai k'ai la la chehˇ ve le. วัคซีน awˬ juˆ ve le hk'e kaꞈ วัคซีน juˆ kaꞈ chi teˇ hkui chi awˬ hk'e oˇ ve te la oˇ ma le วัคซีน juˆ kaꞈ hpehꞈ ve a naˍ โควิด awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ โควิด chi awˬ naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ a leh maˇ pehˉ g'a awˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ juˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˍ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a suh lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceh tiˉ law le. Hk'e te leh โควิด hpehꞈ oˇ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ faˍ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ โควิด hpehꞈ a k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve ceˇ k'oˆ k'o le, maˇ faˍ ve maˇ hpehꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon. โควิด hpehꞈ a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ g'a heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le โควิด hpehꞈ jaw maˇ hpehꞈ jaw maˇ k'oˆ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ hpawˇ ve องค์กรเภสัชกร ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve kaꞈ le, องค์การเภสัช le, chaw paˉ kaꞈ k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ วัคซีน Moderna chi le teˇ laˬ shehˆ sehˉ hiˉ muiˬ g'oꞈ hpaˆ hk'e gaˬ la awˬ lawn, dawˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ le 27 nyi htaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ teˇ pfuhˆ le. Teˇ pfuhˆ gaˬ la awˬ teˇ laˬ dawˇ hpaˆ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ ve le hk'e k'o, teˇ kaˬ le le kaꞈ le juˆ piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'a gu a ve ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ วัคซีน Moderna le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ cawˬ law shaˍ caˬ hkaˇ bon yaˇ miˇ ma ehˉ a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ve naˉ, 14 hk'awꞈ le mehˇ ve ceˇ. Mehˇ ve ceˇ le สังกัด hpehꞈ hpawˇ chehˇ a ve law le ceˇ maˍ yoˬ le. Mehˇ ve ceˇ mehˍ le yaˇ miˇ ma ehˉ chi le mehˇ ve ceˇ le aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la mawˬ ceˇ 19 nyi htaˇ kaꞈ taˍ mehˉ k'ai a ve. Yaꞈ nyi 24 nyi gaˬ yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la oˬ le ลอยกระทง ลอยกระทง te leh ลอยกระทง hk'aˇ suh mehˉ k'ai le naˍ. Hawˉ hk'a paˍ suh hk'a suh g'a yuˬ k'ai naˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ suhˍ ve le teˇ hkawˇ. Mehˇ ve ceˇ yaˇ miˇ ma ehˉ 14 hk'awꞈ ve le. Yaˇ miˇ haˉ yehˉ hpehꞈ la geh hpehꞈ la geh heꞈ le a lo ngaˬ hui kaꞈ yaˇ cawˬ leh hkiˇ jaˇ. สังกัด hpehꞈ chaw law mehˍ le hk'e k'o yawˇ kaꞈ เด็กหญิง sheˍ ve yoˬ le hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ a teˇ maˬ ceˇ g'a k'awꞈ nyi ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กฎหมาย awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ a naˍ taw mvuhˇ taw e te leh awˬ hk'e te ve law chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ ve, oˇ ve, yawˇ ve โทษ naˉ le, yawˇ ve hkawˇ hpiˆ le, yawˇ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ tcuhˍ yaˍ ve chi awˬ hk'e hehnˇ jaˇ law mehˍ le hehnˇ jaˇ law. Yaˇ ehˉ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw e te le hk'e k'o awˬ hk'e naˍ taw mvuhˇ taw e te law k'o awˬ hk'e dawˆ kaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ law mehˍ le. ประหารชีวิต k'oˆ ve naˉ, dawˆ pehˍ k'oˆ ve law le hkawˇ hpiˆ le. Hk'e k'o htawnˍ tiˉ k'o g'a geh ve le yaˇ ehˉ 15 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve htaꞈ, hawˉ ve teˇ moˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˍ mvuhˇ naˍ taw e te ve k'o le, hkawˇ hpiˆ hehnˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve le yaˇ ehˉ awˬ nyi 2565 hk'awꞈ ha pa, ha pa suhˉ te, awˬ lawn teˇ ha pa le, January ha pa le, nyi suhˉ teˇ suhˉ, nyi suhˉ teˇ suhˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ le le yaˇ ehˉ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh te piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ yawˇ a shu yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ pawˆ a miˇ k'awꞈ chaˇ laˇ ve chi awˬ hk'e chi hk'awꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ te sheˍ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. A naˍ โควิด pehˉ la k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ piˇ a leh, hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yehˬ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ laˇ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ ve lawˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ceˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a hpaw heˆ le. Yaˇ kaꞈ liꞈ teˇ taˇ kaꞈ awˬ e laˇ yoˬ le. Liꞈ yehˬ kaꞈ teˇ nyiˇ nyi teˇ g'a k'ai aˉ heˆ le. Hk'e k'o, te maˇ la ve yoˬ le. A naˍ โควิด htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve kaꞈ le, liꞈ henˇ ve kaꞈ le, awˬ hk'aˇ g'a pa ve naˉ le, online hpawˇ henˇ ve le, โควิด htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Saˍ ca hkaˉ bon a, daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ ma hk'e k'oˆ a le naˉ. Ha g'a nyi nawˬ le. Naˍ maˇ ดีเซล Naˍ maˇ ดีเซล le, naˍ maˇ chi teˇ hkui รถกระบะ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve naˉ. รถกระบะ leh awˬ hk'e oˇ ve mawˇ g'awˬ caˇ ve kaˇ lonˉ teˇ hpaˍ le, oˇ ve yehˇ chehˇ ve naˍ maˇ ดีเซล chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ hui k'awꞈ gu te leh awˬ hk'e biˇ cehˬ ceh teˇ yehˇ cawˬ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Naˍ maˇ chi teˇ caꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ liˇ ve kaꞈ 28 baꞈ ceh g'a k'awꞈ hawˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ law le yoˬ. Hk'e k'o, a tcuhˉ k'awꞈ yaw la ve naˉ, biˇ cehˬ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o maˇ yehˇ jaw sheˍ k'o a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaˇ teˇ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ keu a ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ha pa suhˉ teˇ nyi le, 12 ha pa, 12 ha pa, December ha pa htaˇ law k'o le, naˍ maˇ kaꞈ le, naˍ maˇ kaꞈ pawehˇ a ciˉ k'awꞈ pawehˇ la tuˬ law le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ ca hkaˉ bon nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn gu veu laˇ heˆ le naˍ. Ngaˬ maˇ g'a gu a le. Hk'e k'o, nawˬ oˇ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ a shaꞈ caˇ ve ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ htaˇ mawˇ feu laˇ tuˬ le ceˇ le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la law le. Caˇ laˇ maˇ g'a g'awˆ sheˍ le, chi nyi tcuhˉ a ciˉ ve te jaˇ leh, caˇ laˇ g'awˆ a peuˬ a k'o hk'e feu taˆ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e a ciˉ yeˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e gu hehˉ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ htiˆ peuˬ ve le. Mawˇ hk'a peu-eˬ htiˆ peuˬ ve, mawˇ htiˆ teh peuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ 28 nyi kaꞈ le ngaˬ hui เลือกตั้ง ve cawˬ ve le. Awˬ, yoˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, อบต. เลือกตั้ง ve chaw htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve mehˍ le teˇ kaˬ le le, อบต. teˇ moˍ k'awꞈ เลือกตั้ง ve le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ law k'o hk'e a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ k'oꞈ e leh hk'e mehˇ g'a ca k'awꞈ keu ve yoˬ le. Mehˇ maˇ keu law k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a la ve. Chi pa taw leh hk'e nawˬ mehˇ ca k'awꞈ keu maˇ gaˬ law k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ hk'a lehˬ g'a nyi cawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a la ve le. กฎหมาย teˇ ve เสนอ ve maˇ hpehꞈ la ve oˇ hk'e ve naˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e k'o hk'e g'a k'awꞈ k'oꞈ e leh awˬ hk'e mehˇ g'a ca k'awꞈ keu chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, chaw moˍ chaw cuˇ ceuˬ taˇ hpoˆ le awˬ moˍ lonˉ chehˇ laˇ law k'o awˬ paˇ taˇ k'ai. A shu maˇ chaw maˇ cawˬ maˇ laˇ htaˇ e le. Chi teˇ hkui mehˇ keu ve chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ g'awˬ taˍ keu leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ keu ve law mehˍ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ le, ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve baˆ cawˬ ve le a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mehˇ keu ve chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ le taˇ boˆ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve law k'o le, daꞈ la tcuh gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ le daꞈ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te tcuh ve le. Maˇ daꞈ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon kanˉ maˇ te puiˉ ve htaꞈ leuˆ ve law k'o, neˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ te le taˇ boˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la mvuh la k'ai maˇ g'a le. Leuˉ leh kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui mehˇ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรประชาชน hk'a dehꞈ yuˬ k'ai le, baꞈ maˇ mawˬ law k'o kaꞈ le ใบขับขี่ yuˬ k'ai kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve le naˍ muiˬ taˍ kaꞈ a shu yawˇ mawˇ yawˇ ka k'ai k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o naˍ muiˬ taˍ teˇ g'aˇ htawˇ peuˬ teˇ g'aˇ htawˇ aˉ k'o โควิด teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ la ve le. Teˇ yanˇ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ kaꞈ le laꞈ sheh ceh ve k'aw haw le soˆ sehˉ tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ k'ai le. Hk'e te leh mehˇ ca keu ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ awˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ yaˇ daꞈ le. Shu paˇ taˇ k'ai le. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ mehˇ keu tuˬ le awˬ yanˇ hpaw taˍ ve le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ g'a leuˆ e tuˬ naˉ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Hk'e te leh maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ ca hpehˇ tawˆ chehˇ law. Naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ a k'o, อบต. ca เลือกตั้ง maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi le maˇ heˆ le maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ kaꞈ ca เลือกตั้ง hpehꞈ ve chi ve awˬ, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ nyiˉ te taˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ leh na yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'a kaˇ k'o kaꞈ taˇ k'awꞈ na yaꞈ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ kaꞈ le ngaˬ hui k'oꞈ e leh ca เลือกตั้ง hpehꞈ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ leh le เลือกตั้ง ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ maˇ caˇ daꞈ le. Vaˆ si maˇ juˆ, vaˆ si juˆ maˇ juˆ ve chi neˇ hui awˬ to aꞈ cawˬ ve le, maˇ juˆ gaˇ maˇ juˆ naˉ, maˇ juˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ leuˆ taˇ k'o neˇ hui chi g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, hkawˇ hpiˆ kaꞈ ciˉ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e neˇ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ oˇ hk'e ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a la ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve leuˆ taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve le. Htaiˇ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh Htaiˇ baꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le k'oꞈ e leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ leuˆ taˇ ve yoˬ. Teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, biˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ k'o chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ caˍ laˇ-o k'oˆ ve ceˇ k'oˆ leh, le chi ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na laˇ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'e kaꞈ mawˇ maˇ gu laˇ ceˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law. Chi kaꞈ maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ mehˍ le, maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ chi awˬ hk'e nawˬ hui hpehˇ tawˆ paˍ kaꞈ paˇ haˉ cawˬ ve mehˍ le. Shu mawˇ a yuˬ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ kaꞈ paˇ haˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ law k'o, caˉ htaꞈ caˉ taˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai le awˬ lawn k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve le. เกษตรกร meh hpu aˉ g'a ve le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chi ve kaꞈ le, รัฐบาล awˬ hk'aw lo le ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh hpu teˇ diˬ เกษตรกร htaꞈ ga k'ai tuˬ ve le teˇ pawˆ hpu teˇ diˬ k'awꞈ teh leh jeˬ chiˇ a haˍ ceˇ le. Hk'e te leh hpu chi teˇ diˬ leh awˬ le, kanˉ te paˍ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˇ peuˬ leh maˇ teꞈ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awꞈ caˉ leh เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ hpu cawˬ a laˇ k'o le ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le law a ceˇ. Hk'e te leh baꞈ hk'aw cawˬ law k'o le, chi hk'awꞈ peuˬ laˇ hpawˇ te leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le, liꞈ sa taˇ hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve chi teˇ hkui maˇ cehˬ daꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la ve lehˬ le hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o baꞈ hk'aw cawˬ htaꞈ le k'awꞈ te piˇ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ 15 laˬ g'aˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ piˍ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve le. Awˬ piˍ 13 laˬ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve le. Hk'e k'o 15 laˬ g'aˇ piˇ a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ law k'o, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ piˇ awˬ hawˉ ve ceh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ le, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ te k'ai tuˬ ve เกณฑ์ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ htaꞈ law na taˍ le. Hk'e le, teˇ hkui maˇ k'awꞈ te sheˍ laˇ ve le. Chi teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bawˬ yaꞈ puiˉ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve comment teˇ hpaˍ g'awˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˬ ve teˇ hkui sheˍ teˇ taˇ boˆ le le g'a leuˆ ve laˇ ceˇ yoˬ le. Teˇ taˇ boˆ le le, k'o le teˇ taˇ boˆ le le yoˬ le. เทศบาล maˇ heˆ mehˍ, เทศบาล teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ, เทศบาล awˬ leuˆ ve le. Awˬ pa taw k'oˆ ve teˇ taˇ boˆ le le, teˇ taˇ boˆ le le, k'o yehˬ teˇ taˇ boˆ le le le. Awˬ baw taw teˇ taˇ boˆ le le g'a k'oꞈ e leh g'a leuˆ e ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ geh k'awꞈ leh na nyi k'ai shaˍ e le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, a luˬ k'oˆ leh le, a luˬ ไอสวรรค์จินดา k'oˆ leh ชัดเจนครับ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Nawˬ hpaˇ do kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, ha g'a hk'a dehꞈ te meuˇ k'o nawˬ le ha k'awꞈ g'aw le, k'awꞈ caˉ k'awꞈ g'aw k'ai heˆ. Le hk'e k'o chaw paˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le สวัสดีค่ะ ceˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ teˇ hkui vaˆ si juˆ piˇ chehˇ heˆ laˇ ceˇ le, maˇ shiˍ mehˍ le chi le. Le awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ laˇ caˇ heh lehˬ hpaw a le. Le baꞈ hk'aw cawˬ law k'oˆ laˇ k'ai peuˬ le. ห้วยป่า กล้วย hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. ห้วยป่ากล้วย hpawˇ le. มีโรคประจำตัวฉีดวัคซีนได้ไหม โรคประจำตัว cawˬ ve teˇ hpaˍ haˆ juˆ laˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. A naˍ chi ca mehˉ la hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ ceˇ le. กล่องปันสุข hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma haꞈ lu diˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve ceˇ. Le, teˇ g'aˇ meuꞈ keu suhˍ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a feu a laˇ haˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ feu laˇ chehˇ law le. Saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma-oˬ, a naˍ hk'oˆ ve hpehꞈ k'o hk'aˬ maw maw g'a haꞈ shaˉ ve le ceˇ. Teˇ chi awˇ nyi k'oˆ a ve le, taˍ tehˆ mawˬ ve teˇ nyi taˍ leh le teˇ chi awˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o nyiˇ chi nyi hk'a gaˬ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve leh le awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e leh a ciˉ k'awꞈ naˍ jaˇ ve law k'o teˇ nyiˇ ha pa kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve cawˬ ve law mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ shu daꞈ naˉ le. Hk'e k'o paˍ teu mehˆ ca hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, hoꞈ puˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ hoꞈ caˬ hkaꞈ hpawˇ awˬ haw jaˇ ceˇ, hpaˇ lo g'a hpaw zuhꞈ chehˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ kaꞈ ciˉ tuˉ k'o gawˬ la-oˬ le. Saˍ laꞈ nawˬ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ k'oˆ ve law le. Ngaˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ le, ngaˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ k'oˆ law le. A ciˉ heh lehˬ yoˬ aꞈ ceˇ le. Maˇ heˆ, yaꞈ sheh htaˇ caˬ hkuiˇ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Aˬ hkaˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le. Poˬ naˉ k'oˍ hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui poˬ naˉ k'oˍ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi hk'e ma teˇ mawˬ ve yoˬ le chaw paˇ le. K'o hk'e ngaˬ chaw paˇ maˇ g'aw hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ mehˍ le. Ngaˬ e kaꞈ yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ g'awˬ mehˉ k'o shaˍ caˇ ve k'oˆ ve le, g'awˬ mehˉ k'o shaˍ nuˇ hpaˇ do k'oˆ leh, g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le liꞈ g'a bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไปที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ. Laˇ htaꞈ pa tiˉ k'o a k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le hk'e kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e, nawˬ awˬ k'ai kaꞈ maˇ k'ai tcuh laˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le, a suhˉ htaˇ Laˇ huˍ kaꞈ nawˬ awˬ meh faˉ lonˉ k'ai te leh awˬ hk'e nawˬ awˬ เก็บสไตล์ teˇ taw gaˬ leh maˇ k'ai tcuh laˇ, maˇ k'ai tcuh laˇ law hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ บัตร kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh le, บัตร maˇ k'awꞈ cawˬ k'o, ต่างพื้นที่ k'ai law k'o hk'e, oˇ ve ใบอนุญาต teˇ hpaˍ maˇ te law k'o, shu maˇ k'ai tcuh laˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, วัคซีน maˇ juˇ a law k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai ve chaw pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ law k'o, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'ai gaˇ ve chaw leh hk'e caꞈ poˍ tcuhˉ gaˇ ve chaw le. Hk'e k'o nawˬ hui วัคซีนพาสปอร์ต tehꞈ k'oˆ ve g'a yuˬ maˍ piˇ ve le. Oˇ ve maˇ yuˬ maˍ piˇ law k'o hk'e, nawˬ hui a shu maˇ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o, loꞈ meh tcuhˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o a ciˉ pa haˉ cawˬ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Nawˬ วัคซีน maˇ juˇ a law k'o, shu kaꞈ maˇ tcuhˉ tcuh laˇ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ aꞈ k'aw laˇ k'o teˇ maˇ k'oˆ sheˍ le. Oˇ hk'e taw taw maˇ nyiˇ gaˬ heꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuꞈ keu awˬ ha teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ le Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment laˇ ve le teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ maˇ te loꞈ la k'o, ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ le jehˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ le naˍ le โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ na tuˬ cawˬ ve law k'o le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˉ uˉ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ saiˉ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui โทรศัพท์ maˇ g'a te k'o zuhꞈ muiˉ maˇ g'a k'a la dawˇ k'o le, maˇ k'a g'a la dawˇ k'o naˉ. Hk'e k'o hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ coˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ ve naˍ baꞈ mehˆ nyiˇ ve 0892656972 le. Chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ le Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve le. Messenger hpawˇ kaꞈ haꞈ hpehꞈ ve le. Facebook Messenger hpawˇ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Ve maˍ duˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hto feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o le, na tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'e le hk'awꞈ laˇ le. Maˇ hk'awꞈ laˇ g'a k'o ca k'awꞈ na veu laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ le. Yaꞈ puiˉ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a k'o shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ la teˇ yoˬ le. K'o maˇ cawˬ ve law k'o le, ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. A naˍ hk'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ taˇ gaˬ la piˇ le. Vuiˇ chaweh hpaw k'ai piˇ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˇ meh le chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ meh. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le สวัสดีครับ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ.